Panalangin a kapasalamatan. Ginung Jesucristo, tune atyu king kasantu-santusan a Eukaristia. Sasamban da ka, metula ya ing Ibpa, king iya ampong ika mekametung kayu. At king kapamilatan mu, pakikasundu na ing sabla king sarili na. Ipagkalub mu kekami ing grasyang tune kapasalamatan para king anggang dapat ning Ibpa para kekami. Laus ke sana lub magsalbat karing kasalanan mi, at layun keng gawang kapaglarinan para kareti. Kapamilatan mu, pasalamatan mi ya ing alang anggang Ibpa para king kalam ning bie, lelangan ne ing sablang makapagmulalang bage keti yatu para kekami. Abalu mi la sanang gamitan masalese, ban kapamilatan da, dagul ing lugud mi para keka. Babo ning sabla, pasalamatan mi ya ing Ibpa, ing tinubud na ka kekami, pekamaragul diling tanda ning keyang lugud, ban ikabus na kami at ing anggang lelangan. Kapamilatan ning kamatayan mu at pangasubling mebie, pasalamatan da ka Ginu, ing binie me kekami ing mismung Indu mu, ban maging Indu mi yang alang anggang saup. Mananu sanang ding dakal a kalam a tinggap mi, uli ning keyang pamamalitan, at lalung-lalu na uli ning pamagnobena mi, dinan na kaming lalung maragul a kapanaligan king malugud dang pakalulu ning Dios, ampo king alang anggang saup ning malugud ming Indu. Daptan mi sana kapilan man ing banal kaburian ning Dios, at manatili ke sana king lugud na kabang kaba. King kabalbanalan a Trinidad, Ibpa, Anak, at Banal Espiritu, miyabie ing dangalan, ligaya, ampong kapasalamatan, angga king alang angga. Ya nasa. Panalangin para karing masakit. Ginung Jesucristo, piyaku mu ring kekeng kasakitan, at pisanan mu la ring kekaming kalungkutan. Bang ipakit mung masala kekami ing laga na ning kainan at kapibabatan ning tau. Malugud mung pakiramdaman ding kekeng panalangin para karing masakit. Ipagkalub mu ing deta sanang anggang ating kapanamdaman, paul na ning sakit, akilala ra king makabilang la karing mepili, ausan mung nuan. Saupan mu lang makatalus king kayabe mu la king kekang kasakitan, para king pangakabus ning yatu. Ya nasa. Manalangin tamu. Ginung Dios, kapamilatan ning misteryo ning kamatayan at pangasubling nang mebie ning bugtung mung Anak, depat mu ing pamanatbus king ketawan. King mitmung kapanaligan, papasyag mi iting misteryo king sakramento ning Eukaristia. Saupan mu kami, ban dagul alang likat ing bunga na ning dapat mung pamangabus, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ya nasa. Bapu Maria, mitmu king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya ing Santa Maria, Indu na ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Ipanalangin mu kami. Ipanalangin mu kami. Siklaud ta pu para king Oratio Imperata. O mapamakalulu ampong mapagmalasakit a Ibpa mi, aminan mi la ring kasalanan mi, at mapakumbaba kaming lalapit keka, bang manakit kapatawaran ampong bie. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud at yatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan, pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makawawang sakit at mampat king pangakalat na. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, bang mapupus na iting pandemya king bansa mi. Panalangin mi la ring sablang lilingap karing misalunan, bang makasuyu la karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyawa na kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalam mu lang alang anggang kapaynawan detang meangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, bang magobra kaming miyabe-abe para king kakayap ding sabla, at bang makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sanang paulnan ing masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung. Mikabias kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tarian na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banal a Indu ning Dios. E mu sana pisauli ing aklis mi keka king kagulangan mi. Nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Saupan mu ke sanang tuki keya king katapatan na king kasalpantayanan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ding Dapat da ring Apostol. Ating mapilan katau menibatan Judea, dinatang la karin Antioquia, at pigmulan dang tiru karing kapatad ing anti kanini: E ko malyaring miligtas nung e kayu tanggap circumcision. Antimo ing aduan ning batas nang Moises, i Pablo at i Bernabe, maigpit lang pekibatbaran at mekiargu karela tungkul king pisasabian a iti. Inya mepikayari king i Pablo ampo i Bernabe at ding mapilan pang tau Antioquia, kailangan lang munta Jerusalem ban makikit karing apostol at karing makatua tungkul kaniti. Inya linakad la bilang tubud ning iglesia, at king pamandalan da king sakup ning Fenicia at Samaria, pemalita ra nung makananu lang mengakumberti ring paganu. Iti minye maragul a tula karing sablang kapatad, inya miras la Jerusalem. Matula nang tinggap ning iglesia, antimu rin ding apostol at ding makatua. Pemalita ra karela ing sablang depat ning Ginu karela. Dapot ding mapilan karing talasalpantaya a kayanib king pangkat da ring Pariseo, tinutul la at ngara, ding paganu, kailangan lang tanggap circumcision, sukat lang iturung tupad king batas nang Moises. Ding apostol at ding makatua, mipulung la barang surian iting pisasabian. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Mesaya ku inyang sinabi ra kanaku, tara, munta ta king bale ning Ginu. Mesaya ku inyang sinabi ra kanaku, tara, munta ta king bale ning Ginu. Mesaya ku inyang sinabi ra kanaku, tara, munta tamu king bale ning Ginu. At ngeni, atyu na, makatalakad king kilub ding pasbul ning Jerusalem. Mesaya ku inyang sinabi ra kanaku, tara, munta ta king bale ning Ginu. Iting Jerusalem, kanayu nang tangalan, kasanting na, kaayus na king pangalarin na. Karin pupunta la ring dai, ring dai ning Israel. Mesaya ku inyang sinabi ra kanaku, tara, munta ta king bale ning Ginu. Antimo ing utus king Israel ban pasalamat king Ginu. Karin ding ari ning Israel, magluklukun la ban mukum karing karelang sasakupan. Mesaya ku inyang sinabi ra kanaku, tara, munta ta king bale ning Ginu. Parangalan tayu pu ing mayap a balita. Aleluya, aleluya. Sinubli neng mebie i Kristo, at gagawan nong bayu ring sablang bage-bage. Pepakit na ing keyang lunus king meto ketawan. Aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing keyang alagad, Aku ing tune tanaman a ubas, at ing Ibpa ku ya ing mananaman. Pupututan ne ing balang sanga kung e mamunga, at kakaltasan ne ing balang sangang mamunga ban lalu ya pang mamunga. Malinis na kayu ngeni pauli ning amanung sinabi ku kekayu. Manatili ko kanaku, at manatili ku kekayu. Ing metung a sanga, e ya makapamunga king sarili na. Makapamunga ya mu nung manatili yang makataid king tanaman a ubas. Nung e ko manatili kanaku, e ko makapamunga. Antimo ing sanga, e makapamunga nung e makataid king tanaman a ubas. Aku ing tanaman a ubas, ikayu ring sanga. Ing manatili kanaku at aku keya, mamunga yang dakal. Uling ala kayung arapat nanuman nung makakawani ko kanaku. Ing e manatili kanaku, mengeyari ya king metung a sangang miyugse at langi ya. Ding anti kareting sanga, titipunan la at iyugse king api at maduluk la. Nung manatili ko kanaku at ding amanu ku manatili la kekayu, aduan yu itang nanumang buri yu at mipagkalub kekayu. Mipaligayan ya ing Ibpa ku nung mamunga kong dakal. At king makanyan a paralan, maging alagad da kayu. Kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekongan. Mapilan pu kekayu balu ra king matua ming bale Angeles, ala na yu. Nya pin pu mibale-bale kami, kami mikakapatad, karin pu king Magalang. Ing paring mataba, halus kararatang na pa pu kanyan, migluyun-luyun ya. Memasyal ya ne pu. Pinandit, pauli ku keti, mamausing kaputul. Among, nukarin ka? Ay, pauli ku pa, ngaku. Nakang oras miras? Pota pa mu, ngaku. Bakit, nang problema? Kasi ana Chuuk San Fernando, ngana. Iko ya atin ya kanung bista, ngana, ay makaninit yang makanyan. O ngen nang problema, ngaku. Kapupututan tamu kuryenti king Magalang. Aro, Diyos ko, ngaku. Nanung gawan ta kanyan, ngaku. Ikang pekamalapit, yaku atsu ku pa mu, marayu-rayu pa pu. San Fernando ka mu, sagli mipulai ka karin, ika nang gawang paralan. E mu papaburen, mapuputu ya ing kuryenti, ngaku ne pu. Kasakit pusung kepututan kang kuryenti, e wari, e mu itang inconvenience keng kekatamung mismung pibale-bale, ketang aranasan mu, pero para pa-reconnect mu ne na naman. Diyos ko, metung ne na namang sikasuan mu, metung ne na naman a lingasngas keng bie. Kaluguran kung kapatad, masakit ing kapupututan, e wari. Kasalungsungan mung magsalita keng cellphone, e, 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 nga, ninanu, ninanu, nga mu. Lawen me, ala na ka palang signal, o kaya me-lowbat ka, meputut ing kekong pisasabian. Kaluguran kung kapatad, potang meputut, balamu mu mayari na ing sabla. Pero, kening ebanghelyung dimdam tamu, o ini mu naman ing panagkat na ning Apung Ginu king balang metung kekatamu, ya kanu ing pun ning ubas, itamu ring sanga. At nung manatili tang makataid kaya, kanita tamu mu tune kumabie. E mu ing kumabie ka nune mamunga ka pa. Mamunga kang dakal, ngana. Kaluguran kung kapatad, without Jesus, balu ta ngan ni, ala tang agawa. Pero nung manatili tang makataid kaya, mamunga tamu. At ding bunga tamu, pakinabangnan da ding aliwa. Siguru pu sabian da ring aliwa, kung yang e ku makataid kaya, mamunga ku pa murin e. Pero aliwa ya pa murin, masalpak ya ita siguradu. E manyaman ita, mekad pilit, nanu, hinog sa pilit, nga tamu, ne pu. E ya mayumu, e ya manyaman. Kekatang Kapampangan, ulit-ulitan ke ini, maralas ke sasabian kekayu, aliwa ya pa murin ing lulut king pun, nga tamu. Sung atin memie kanakung mangga, kaya saging, ganda mung pagmaragul o kapaya, among, lulut ya king pun yan. No questions asked, balu mu nang tambing, manyaman ya yan, mayumu ya yan, kasi menatili yang makataid king pun, anggang yang maging yang malulut. O ini mu naman ing amanwa ning Apung Ginu kekatamu. Potang maging malulut tamu, dapat makatayid ta pa murin king pun ning ubas. Bang kanita itang kekatamung bunga, manyaman ya. Itang kekatang bunga, mayumu ya. Ing balang dapat tamu, ing balang papakit karing aliwa, ikakatula ra, maging lang masaya uli na ning amanung daramdaman da kekatamu. Maging lang masaya uling akakit da ing dapat tamu. Balu ra, manugat ngan ini king Apung Ginu. Uling manatili kang makatayid kaya, ing bunga mu manyaman, mayumu. Amen. Ngatamu ngan pung manalangin. Jesus, tune pun ubas, papanatilian mu keng makatayid keka. Jesus, tune pun ubas, papanatilian mu keng makatayid keka. Para king Santa Iglesia, ikalat no sa ring keyang sanga king mabilug a yatu, at atayid ding sablang tau, bang mikabunga lang manatili angga king bie alang angga. Ipanalangin ta king Ginu. Jesus, tune pun ubas, papanatilian mu keng makatayid keka. Para karing mangalakal, kapilan man sana e ro pagsamantalan ding manyali para king pansarili rang pakinabang. Ipanalangin ta king Ginu. Jesus, tune pun ubas, papanatilian mu keng makatayid keka. Para karing sugapa na karing drugs at alcohol, makatagpu la sanang mangayap a taung makasaup, lutas king karelang problema, balang makapagbalik king masalese pamibie-bie. Ipanalangin ta king Ginu. Jesus, tune pun ubas, papanatilian mu keng makatayid keka. Para kekata ngan, binata sanang makapagsanmetung kang Kristo, ban ding tau abau ra ing banglu nang Kristo kekatamu, potang akayarap tala. Ipanalangin ta king Ginu. Jesus, tune pun ubas, papanatilian mu keng makatayid keka. Tanggapan na sa ning Dios ing kapasalamatan tamu, yuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie. Ipanalangin tala king Ginu. Jesus, tune pun ubas, papanatilian mu keng makatayid keka. Ngeni pu aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ibpa ming atsu banua, maralas mu ke sanang kakaltasan ba keng lalung makapamunga. Ipagkalub mung tanggapan mi ing kekang pamangaltas king mitmung kapasalamatan at lugud. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Iti ya ing aldo gewa na ning Ginu, tumula tamu, magsaya tamu. Iti ya ing aldo gewa na ning Ginu. Aleluya, aleluya. Iti ya ing aldo gewa na ning Ginu, tumula tamu, magsaya tamu. Iti ya ing aldo gewa na ning Ginu. Aleluya, aleluya. Magkantang bayung dalit king Ginu, purian ya king masayang kulisak. Malaus tamu kambe ring masayang pusu, sasamba king Ginung Dios ning kaligtasan. Iti ya ing aldo gewa na ning Ginu, tumula tamu, magsaya tamu. Iti ya ing aldo gewa na ning Ginu. Aleluya, aleluya. Iti ya ing aldo gewa na ning Ginu. Tumula tamu, magsaya tamu. Iti ya ing aldo gewa na ning Ginu. Aleluya, aleluya. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ibpa mi miglalang, daraun mi ya keka iting sakripisyu ning kapurian anting kapigaganakan karing kekang santo. Idayu ra ke sana king dewakan kapamilatan ding karelang panalangin, ngeni at king kapilan pa man. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Yatna yu reng pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Pigkalub me king Santa Iglesia iting fiestang parangal kang San Juan mumuna. Agyagan mu kami kapamilatan ning banal nang bie, tuturu mu kami kapamilatan ning keyang pamanaral, at babie mu ing kekang pamanganlung bilang pakibat karing keyang panalangin. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, nyang ami ngan pupuri. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami maging katawan at daya na la ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya at manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binie ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis. At kabang pasalamatan na kang pasibayu, binie ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, I Kristo, datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngening gaganakan ming kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud, muna kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan ning pangasubling mie, at ding sablang meangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles at ding sablang santo, lalu na i Papa Juan a mumuna, a mematula keka king kekaban ning panaun, layun purian da ka at paligayan, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na at kambe na at kaya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Amen. King mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus tamu king panalangin a tiru na ning Ginu. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostoles, at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya. Ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Pakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas mu ya ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sa at isadsad angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Kekayu pung kapatad ming atyu king karelang pibale-bale na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Antipona para king pamakinabang, i Kristo sinubli neng mebie at saslag ya kekatamu. Ya a menatbus kekatamu kapamilatan ning keyang daya. Aleluya. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, liguran na kang San Juan Primero, at binye mu nang lubusan ing keyang sarili king kasuyuan king kekang Santa Iglesia. Gisingan na sa kekami ning Eukaristia ing lugud a kalupa ning keya. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a sisilim pu kekongan. Sisilim pu, Among.